Ладикәа Константин-иԥа арҵаҩра инапы алаикит иуадаҩыз аамҭақәа рзы. Иара иҭахын ҳтәыла еснагь аԥсуа бызшәа ықәыҩларц, еиликаауан уи аҿы арҵаҩы ироль шыҳаракыз. Ԥшь-класск срылган, ахәбатәи акласс ахь ҳанца, нас иҟалақәаз ахҭысқәа идыруп, Бериа дҭаркит, Сталин икультгьы иалацәажәаны аԥсуа школқәа аиҭашьақәыргылара иалагеит. Ҽнак зны аурысқәа аарышьҭит, ақырҭцәа анца, аԥсуаа ашкол иҟәыҭханы иҟаз Спиридон Димитри-иԥа Адлеиба ҳәа еицырдыруа ҵаҩын. Урыс бызшәала аабатәи акласс аҿы занааҭс ишьҭысхыр зҭаху иаҳҩит. Ианаҳҩы, арҵаҩра ҳәа ианысҵеит, сырҵаҩхарц сҭахуп ҳәа. Ари сан ианласҳа, уан дукәыхшааит, саргьы убри акәын исҭахыз. Ладикәа Константин-иԥа ибзиан дыздыруаз, курск аҿы аҵара ицызҵоз Алексеи Махаз-иԥа Касланӡиа иҩыза данигәалаиршәоз илаӷырӡқәа изаанкыломызт. Иара иҳәоит дак шилаԥсааз. Қырҭшәала ада аҵара анырымҵоз аамҭа ҳақәшәеит, иуадаҩын, ҳәарада, аамҭа цацыԥхьаӡа уарла-шәарла аԥсуа школқәа раартра иалагеит, арҵаҩцәа адыԥхьалатәын. Апедагогикатә институт анаартха ашьҭахь иҳаӡбеит уи аҭалара, иҳәоит Касланӡиа. Усҟан Џьгьардатәи ашкол сцан, Кәтол аа-класск акәын иҟаз. Аашықәса қырҭ бызшәала аҵара сҵахьан. Ладикәа гәаҟгьы фышықәса қырҭ бызшәала аҵара иҵахьан. Абра иҳаҳаит, сынтәа иаадыртәеит арҵаҩратә факультет ҳәа. Убысҟан схы иҭашәеит, иауазар, арҵаҩцәа ашкол аҟны изламаҷу ала, абри азанааҭ алсхуеит, исылшозар ҳәа. 58 шықәса азыҳәан иаргьы саргьы абра ҳнеицылеит, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рҟынӡа ҳшеицыз ҳаицын. Ладикәа иџьшьахәыз ҟазшьақәак иман. Зегь реиҳаз аӡә иҳаиԥшымыз даҽа ҟазшьас имаз убри акәын. Абри ихалатәи адырра арҳара абри амҩа данын. Ладикәа Константин-иԥа диит Уаҭаԥ ақыҭаҿы. Иара уаҟа ауп аҵара даналга, дааны аусурагьы дахьалагаз. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус иухьан Аҟәатәи ашкол-интернат адиректорс, Латәарадатәи ашкол еиҳабыс, дахьыҟазаалакгьы иара ихықәкы аԥсуара, аҵас, ақьабз азышәаҳәара акәын, иҳәоит Касланӡиа. Ладикәа иҟазшьа ссирқәа иреиуоуп аԥсуа культуреи аԥсуа ҟазшьеи дшазыҟаз. Иарбанзаалак аԥсуа идҳәаланы имҩаԥысуаз Аԥсны акы иҽагьежьуамызт, активла ихала иархәуан. Уара иџьасшьоз убриоуп. Уара Уаҭаԥтәи ашкол аҟынтәи дааит. Фышықәса қырҭ бызшәала аҵара иҵахьан. Шықәсык ахи аҵыхәала абри убри аҟынӡа днеит, аурыс бызшәа азыҳәан абри ақалақь школқәа ирылганы иҳадтәалаз даара еилкаауа убыс ҟаиҵеит. Ладикәа ҩ-бызшәак рыла аҩрақәа дыҩуа аҟынӡа днеит. Ладикәа Константин-иԥа Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҩызцәа дрывагылан. Усҟантәи аамҭазы иара иҩуа далагеит аибашьцәа ирызкыз амшынҵа. Уаҟа иааирԥшуан урҭ ирыхҭыргаз аҭоурых. Игәгьы иҭан шәҟәны аҭыжьра. Хәба атетрадь дуқәа наҳәы-ааҳәны иҟаҵаны иҟан. Иџьоушьаша, уи иара дызлахәызар акәым, џьара фырхаҵала зхы мҩаԥызгоз ҷкәынак еибашьуаз зтәы изымдыруаз аӡә дыҟаӡамызт. Абарҭ зегьы рбиографиақәа ҟаиҵон. Абарҭ зегьы жәыларақәак рҟны рхы шаадырԥшуаз, абарҭ зегьы анализ азыҟаиҵон. Убри аҟынӡа интересны иҟаҵан, уимоу, аибашьцәа рҭаацәа убри шазнеиуаз убриҵәҟьагь дара рҭаацәа хшарас ирымоу, абарҭ зегьы рбиографиақәа ҟаҵаны абас иман. Аиаша шәасҳәап, исимҭеит сара, сахьымӡар ҳәа сшәоит, сызуҭаӡом, амала даҟьақәак аартны иусырбоит ҳәа сеиҳәеит, саԥхьатәи аԥш аҭагылазаашьа ҟаимҵеит. Аиҩызараҿ игәра газ, иҳалалыз, еснагь ацхыраара иазыхиаз, аҵара аметодика аганахьала аҿыцрақәа еснагь иалазгалоз, ианакәызаалак зхы аус адызулоз, еснагь аҵара иашьҭаз, Ладикәа ииасхьоу аамҭала ихцәажәара уадаҩуп, иҳәоит уи иҩыза Алексеи Махаз-иԥа Касланӡиа. Абри аԥсуа бызшәа, абри ада даҽа маҭәарк ириҭарц иҭахӡамызт. Аиаша шәасҳәап, дыцқьаны, лыхәҭа гәӡа ихы кылхны, иара итәымыз, иара иԥхӡашамыз акы идымкылакәа абас иааиуаз уаҩын. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, ауаажәларратә усуҩы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Ладикәа Константин-иԥа анышә дамаҭәахоит Ажьырныҳәа 11 рзы, иқыҭа гәакьа Уатаԥ.